Bismillahirrahmanirrahim. Di saat Zulkarnain datang untuk melihat matahari terbit, geumohon lé Zulkarnain bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, neubri keuseumpatan keu lôn, ya Allah. Tiga mantong, ya Allah, untuk lôn kalon mata uroe ho ilôn." Sabab dalam kisah na Raja Zulkarnain na pernah neujak bak matahari terbit. Nyang dalam kisah jameun watée Raja Zulkarnain membawa, mengembara, membawa bala tentara yang sangat banyak menuju kepada masyrik. Neubeudôh daripada nanggroe jazirah idéh, nanggroe jazirah Arab, neujak taklukkan dunia untuk kepentingan Islam. Ka lheueh trok neujak bak teumpat mata uroe teubiet. Ih, keudéh u nanggroe Jepang, u nanggroe Cina neujak. Ka jameun ka, man Cina nyan pajan ka na, pajan na donya ka na jih. Geujak reman jih nyang kawan. Nyan na watée laén geutangieng dalam kisah nyang geupeugah lé Abu Hanifah dalam kitab Raja-Raja yang Menguasai Dunia. Kisah. Maka bak saboh malam, Raja Zulkarnain pernah neumohon bak Allah, "Ya Allah, neubri keuseumpatan keu lôn, lôn neuk kalon, neubri watée keu lôn, lôn keuneuk ngieng mata uroe ho ilôn." Memang na, Teungku, donya nyoe, di dalam donya nyoe, tanyoe na tadeungoe Maghribi, nanggroe Maghrib. Maroko, nanggroe matahari terbenam. Artinya, keunan warah nanggroe nyan ilôn ka u Pantra. Ba dek tangieng Pantra, ai yue ka inteuk di trok Pantra, ai sang-sang ai di Simpang Mamplam. Trok Simpang Mamplam ka u Lancok, trok keudéh u Lancok ka u Rhueng. Nyoe nyang kupeubeuet hana lé nanggroe, lé nanggroe nyan. Langsong meurumpok deungon laôt. Maka bak watée nyan, geuteurimonglah doa Raja Zulkarnain lé Allah Taala. Watée geuteurimong doa, geuyue treun malaikat untuk geujak intat. Geujak intat keupada arah matahari terbenam, neupeugah dalam kisah. Lé Raja Zulkarnain karena ka geurumpok jawaban, gobnyan geupeugah bak Perdana Menteri, bak menteri-menteri kabinet. Nyoe geutanyoe teungoh tabeurangkat menuju kepada tempat matahari terbenam. Persiapkan bekal, jangan terlalu banyak engkau membawa barang, karena kita dalam perantauan, ditakuti dalam perjalanan akan menambah beban. Tanyoe ureuëng nyang meurantau geuyue mé barang ubé that, Teungku, ghabirun sabil, bék teuangkot padé bak jalan itam nyan ipok teulimeue toe. Bék tanyoe meunoe, bék lagée puna ni cangguek hu geureubak, meuhayak-hayak kan trok ibak. Tanyoe nyoe putra nyang na mé tijik mandum beuna dumpeue keu geutanyoe. Nyoe beuna, jih beuna. Meu'ék nan Teungku han ék tabah, ka lheueh watée nyan teuka ék-ék bak geulia buet. Teuka ék bak geulia buet na jiôh that ék peunceuek tajak. Até inoe ini peue nyang na angkot keudeh, trok bak neulop seupue-pue po. Nyang laba ka awak hana mé sapeue. Di awak nyang memang ka peungalaman-peungalaman ék ulée, nyan hai mé sapeue. Droe sagai jak. Honda beuitem plueng. Nyang keu nyan sagai meudah. Meusaboh glah ie hai mé. Pakon yakin ni awak boh tu. Yakin. Enteuk lagée nyan tajak-jak nyan. Awak nyang biasa-biasa jak, ni mé sapeue dan hana mé sapeue ni. Hana peue ke apa, ni na trép siat sagai tajak. Malah na ikheun, na mé beujai. Bak geutanyoe yue ba, mai tanyoe lagée ureuëng hantom eu sapeue, tapi geutanyoe jak u glé nyan sama ngon jak bah mé. Ha, na pat piôh. Memang na pat piôh, cukup-cukup. Inoe mé dumpeue, mé sarong jaroe, mé patu, mé token, trok keudeh dumpeue geuhon. Ha, ilôn até lôn jak phon, droe lôn jak phon, nyan bèrèh laju, budak-budak ba. Ha, tang-tang jak begini. Ah, watèe trok keunan di ateueh glé paya, sipeue-peue keubah. Nak meujeuet honda-honda tabeuh. Nak meunan ureuëng tulông beurangkadoh tabayeue. Igoe pih hana leumbak jak bayeue, jak bukon jak tulông tanyoe, droe teungoh meuilanya. Begitulah, kheun Raja Dzulkarnain, "Aku pesankan jangan terlalu banyak, jangan terlalu banyak engkau membawa barang, karena ini perjalanannya jauh. Ditakuti nanti di tengah perjalanan akan banyak beban." Mé ubé that. Tamita ideh bak jalan mantong putra nyang mungken. Ladôm ureuëng geupatéh. Ladôm ureuëng hana geupatéh. Karena geukira nyan jiôh that. Man na trok geujak, singkat cerita tapeugah trok. Kenapa? Yang membawa jalan itu para malaikat. Ileumèe keu geutanyoe, tanyoe nyoe taneuk woe u akhirat. Geutanyoe akan tapeugöt permulaan pulang, geutanyoe tatamong dalam perjalanan woe dalam alam barzakh. Maka carilah pengarah jalan yang tahu arah perjalanan. Lé Raja Zulkarnain hana susah keu bak jalan. Sigoe jak langsong trok. Hana muwét-wét bak simpang, peugöt malaikat jak ikeue. Raja Zulkarnain deuh neukalon, di ureuëng laén hana geukalon, soe anggota rombongan nyang mé jalan. Dah na teumanyong-teumanyong bak jalan, piôh lé beudôh jak lom, piôh lé beudôh jak lom. Óh watèe ka trok bak teumpat, maka tanyoe soe tapeugöt, siapa yang menjadi mursyid geutanyoe? Mursyid Raja Zulkarnain, malaikat. Lé malaikat, karena malaikat tukang mé, tepat sasaran, langsong sigoe jak trok. Meunan cit tanyoe dalam dunia nyoe bèk lé that peusalah, teungoh tapeulaku nyoe kali salah, woe lom libak thot. Lagèe utôh peugöt rumoh hana mete. Óh lheueh nyan hana putra na ni, hana waterpaah, hana boh lôt, geumpue ngon ikik, ngon ikik geupeudong timang. Ikoh seng ikik, hana tari buneung. Nyang rukong keu rumoh rumoh. Dia katanya mau utôh, pakon meunan neupeulaku. Na neupeujaya droeneuh keu lôn, geureutak lôn. Meunyo na neupeujaya keu lôn, pun keureuja keu droeneuh. Geutanyoe droe dah na muphom. Beda ngon utôh jameun. Ha? Na meugah-meugah utôh rumoh Aceh jameun, até geukoh ôn nyan kon ngon lam geukoh. Geutarék beuneung, geucét kèh, tiga ureueng ngon doa geukoh. Mana ureueng nyan? Bom. Tanyoe sagai hanjeuet teuh. Nyang meunan tanyoe tukang teut rumoh-rumoh bom. Ha? Nyang meunan tanyoe tukang teut nyan kan ujong ôn dipajoh rumoh-rumoh keumah. Lu-lu habéh. Tapi lé ureueng nyan ureueng muphom-muphom, meu'oh. Maka lé geutanyoe, tamintalah mursyid yang tahu cara irsyadnya. Kalau seandainya lé geutanyoe ka meutheun dalam perjalanan beugeutoh bisolusi, nyoe kiban lom. Lé geutanyoe watèe teungoh tajak ka meutheun langkah teuh. Artinya teumpat tamurajaah, nyoe lôn pakriban, kiban cara lôn jak. Nyoe sang ka meuhi leulah lôn. Maka lé gurèe-gurèe, lé para masyayikh yang tahu jalan irsyad, maka dia itu akan selalu punya cara. Karena beliau adalah tabib yang bisa mengobati jiwa yang gersang untuk pulang menghadap ridha Allah. Tengok Allah Taala dengan hati yang lillah, hati yang ikhlas. Beudôh jak, ka trok bak teumpat. Tapeugah cerita, troklah bak teumpat. Kheun malaikat nyang tukang intat. Wahai Zulkarnain, matahari ke arah situlah dia terbenam. Kheun Raja Zulkarnain, jeuet tamong, jeuet siat. Man cerita nyan pakriban kisah nyan nyata ataupun tidak? Meunyoe neupeugah dalam kisah, dalam kitab, nyata. Tetapi nyang geupeugah bak geutanyoe cuman perbandingan. Perbandingan bagi geutanyoe, ambillah daripada pelajaran Zulkarnain. Kepada geutanyoe nyang mantong udeb, watèe tamong geukheun lé malaikat bak Raja Zulkarnain, "Arahkan para bawahanmu, orang yang mengikuti rombonganmu, arahkan mereka, silahkan masuk, tapi waktunya tak lama, di dalamnya punya benda-benda, boleh ambil apa saja, ambil boleh, tak ambil juga boleh." Wahai Zulkarnain, silahkan tamong. Peugah bak ureueng nyoe jeuet tamong. Di dalam nyan na benda, na barang. Peue barang, nyan rahasia, han jeuet tapeugah. Man kiban ngon keuadaan barang nyan, silahkan ambil seberapa yang ingin mereka ambil. Mereka ambil boleh, tak ambil boleh, ambil banyak boleh, ambil sedikit boleh. Tetapi masuknya cuma sekali. Han jeuet iwang-iwang lé. Gét, geupeugah lé Raja Zulkarnain, "Geutanyoe inoe tatamong keunoe u dalam nyan." Di dalam nyan seupôt klam, sapeue tan, beutôi-beutôi seupôt. Dan geupeugah di dalam nyan na benda, peue di dalam lôn hana lôn teupeue. Artinya jeuet tacok, jeuet han, tacok le jeuet, tacok dit jeuet, hana tacok mubacut pih jeuet cit, nyan hak tanyoe. Tapi tanyoe na hak tamong sigoe teupeu. Beudôh ureueng tamong. Lé ureueng óh watèe ka trok keunan u dalam nyan, trok dalam guha lagèe beuntuk guha nyang hana cahya mubacut, karena kegelapan, Hana cahya mubacut, ka keuh meuhôi-hôi. Geupeunyum gaki, geujak-geujak lam seupôt nyan. Ladôm ureuëng teuingat geuh. Bunoe peunguman jeuet cok jeuet han. Di dalam nyoe na barang jeuet cok jeuet han, jeuet cok le, jeuet cok dit, hana cok bacut pih jeuet cit. Lé ureuëng ladôm. Nyang geutanyoe pih. Ha, ladôm geucok. Na nyang geucok putra barang nyan hana geuteupeue. Meuka geucok geuraba ju geureugam. Ladôm geucok dua boh reugam. Ladôm geucok geupasoe lam kantong, geureugam ladôm. Ladôm hana cok. Pakon hana geucok? Cok pih jeuet, hana pih jeuet meunan beurita. Dudoe trok peunguman teuka trok, ka abéh watée teubiet. Teubiet trok ureuëng u luwa. Watée ureuëng ka trok u luwa, geukheun lé malaikat geupeusan bak Zulkarnain, "Wahai Zulkarnain, katakan sama anggota rombongan, adakah mereka mengambil sesuatu ataupun tidak?" Meunyoe teukeudi na geucok, geuci buka jaroe putra na i dalam. Putra nyang na dalam reugam geuh nyan. Lé ureuëng nyang na cok geubuka, ladôm geucok saboh jumpék, ladôm geucok saboh reugam. Watée geubuka ban geungieng intan, berlian, permata. Saboh reugam na geucok, ubé raya teulah. Na ureuëng hana geucok sapeue. Na ureuëng nyang le cok, na ureuëng hana geucok sapeue. Lé ureuëng hana cok sapeue protes. Wahai Zulkarnain, nyoe hana adé meunan. Ka dawa. Nyan kalau ngon ku baru trok baru teubiet. Putra nyang hana adé, neutanyong bak Allah Taala jadi wang lom. Pakon hai kamoe nyoe hana sapeue na peutawoe jaroe soh. Hai ka lheueh geupeugah bunoe han jadi wang lé, kiban cara tariwang lom. Nah, kiban cara tariwang lé. Mai kamoe hana sapeue na nyoe kiban cara. Geutanyong lé Raja Zulkarnain, "Man soe salah?" "Salah droeneuh." "Intan salah lom, salah peugah peunguman droeneuh." "Intan salah lom peugah peunguman." "Intan nyang salah. Idroeneuh peugah bunoe, tayue tatamong u dalam. I dalam na barang, cok pih jeuet, hana pih jeuet." Óh lheueh nyan kareuna geupeugah lé malaikat nyang cok teulah, nyang hana cok teulah. Cok le teulah, cok dit teulah, hana cok teulah cit, nan tok. Meupat salah kalau geupeugah ilôn meunan. Engkau ambil boleh, tak ambil boleh. Siapa yang ambil menyesal, yang tak ambil juga menyesal. Inan salah peugah peunguman meunan. Nak meudeh kiban nyang beutôi, nyang cok teulah, nyang hana cok leubeh brat teulah, nyang kamoe cok. Hana geutamah leubeh brat teulah. Geukheun lé malaikat, Zulkarnain selesai. Tanyoe tahu. Maka lé para imam-imam, lé sufi-sufi geucok daripada kisah nyoe. Beginilah kita datang ke dunia. Kita telah hadir. Tanyoe ka lahé keunoe dunia nyoe, ka trok nyoe ka lahé. Nyoe tanyoe ureuëng tinggai dalam dunia, nyoe tanyoe ureuëng tamong dalam kegelapan. Ad-dunya zulmah, dunia ini penuh dengan kegelapan. Kalau kamu tak membawa pelita, maka kamu akan tersesat dalam perjalanan. Meunyoe hana ileumèe agama, reuloh teuh. Hana ileumèe tukang bimbing geutanyoe, ancô teuh. Meunyoe teukeudi hana pawang tanyoe dalam dunia nyoe, ipajoh teuh lé rimueng. Akan iuet teuh lé binatang-binatang yang penuh dengan bisa-bisa yang dapat mematikan. Itulah racun-racun dunia. Segala macam jenis dosa na dalam dunia nyoe. Maka lé ureuëng nyang trok dalam dunia, na nyang cok. Artinya ada yang beramal. Ada yang beramal setiap detik, hana geulewatkan. 24 jam gobnyan dalam beramal, gobnyan hana mau tahu. Trok lam dunia nyoe cuma siat, geucik cok barang ubé nyang mungken. Meunan cit lé ureuëng peubuet dosa, silahkan engkau ambil sebanyak-banyaknya. Yang jelas, putra nyang tacok nyan beuban geutanyoe. Nyang tacok nyan tanggong jaweueb geutanyoe, lagée ureuëng tamong dalam guha bunoe. Na nyang geucok intan, na nyang cok saboh reugam, na nyang mé eumpang geukuet geugulam u luwa, na nyang hana cok sama sekali. Maka hana treb tanyoe tinggai dalam dunia nyoe, kita akan berbalik arah, kita akan keluar, masuk dalam, keluar daripada dunia, masuk dalam alam barzakh. Ureuëng nyan geutamong dalam guha, geuteubiet u luwa, geureumpok lom cahaya. Óh watée geukalon, mereka dapati diri tidak memiliki apa-apa, menyesal semenyesal-menyesalnya. Nyoe keuh nyoe nyang geupeugah, "Wa yaral abdu ma asfalaha," maka akan dilihat oleh manusia di atas apa yang dia prediksi, maka lebih rendah daripada prediksinya. Mandum teungku han phét. Watée inoe dalam donya tanyoe takira ka leubeh. Na tajak beuet siminggu sigoe takira nyan ka leubeh amai. Sabab na hadis, ureuëng jak bak majeulis taklim, sigoe geujak, nyan ék itôb 70 boh majeulis jahé. Di tanyoe sigoe jak beuet nyan 7 minggu keu jak lom. Meunan kira-kira. Sabab jai that pahala. Óh lheueh nyan na tameuseudeukah, saboh tabi 10 geutalak. Na taseumayang sunat, saboh rakaat taseumayang sunat nyan akan mendapati ridha Allah. Sigoe takheun la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, amphon desya seulama 24 jeuem, sehingga han jeuet keu leubeh. Sabab jeuem 24 sagai. Nyan keuneuk kheun meudua goe meunoe, koh hana udeb singoh han jeuet panyang that cerita. Geupeugah han jeuet panyang-panyang that angan-angan tanyoe. Teuka meuratéb sigoe ka thé pakon untuk takheun la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Nyan sigoe takheun ata nyan, la ilaha illallah sigoe, Muhammadar Rasulullah sigoe, nyan amphon desya untuk 24 jeuem. Kiban cara geukira? Karena huruf nyan mandum 24 boh. La ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Meunyoe tapeugét keu alif ba, alif ba ta sa jim ha ta se sikrek-krek, nyan ngon pah 24 boh. Jeuem, siuroe simalam 24 jeuem. Saboh huruf, ék peuamphon desya sijeuem. Na ka jeuet han jeuet kheun dua goe. Gohlom na jeuem 25. Nyan takheun dua goe, nyan tanyoe panyang that nyan. Reuncana udeb buta. Kon keu singoh. Nyan ban cara cok keusimpulan, bereh, hana buku. Nyan hak tanyoe. Bék sampai lagée ureuëng tamong lam guha jih. Di saat ka trok dalam uluwa, lé ureuëng nyang cok saboh reugam, nyang paih dua. Lé ureuëng dua, nyang paih peuet. Lé ureuëng peuet, nyang paih geumé umpang baja. Lé ureuëng nyang na geumé umpang baja, nyang paih mata reugam geuba. Pakon intan berlian dan permata, soe nyang hana hawa? Meunan cit tanyoe trok lam kubu, takira droe ka le that pahala, takira droe na amal keubaikan, takira na aneuëk teusaboh dua boh dalam dayah. Nak meutateupeue dubna pahala, dubna nikmat, dubna rahmat, na ureuëng ibadat, meulikot tanyoe tamong dalam alam barzakh, keuluwarga geutanyoe mandum dalam ridha Allah, nak meutateupeue ubena ureuëng lam donya nyoe adak jeuet bak aneuëk tanyoe mandum. Ubena hareuta nyang tanyoe miliki nak meujeuet meusineuk bak takeubah keu wali. Peugét, tapeugét keu amal keubaikan mandum. Man bék takeubah keu wali, meunyoe teukeudi tapeubloe mandum, tangiet bék ijok lé wali, desya pih. Sabab wali na hai. Nah, meunyoe ka tapeubloe, ka tawakaf ka keuh, nyang bék takheun. Pakon wakaf mandum, man daripada ingat lé awak jih. Daripada ingat lé awak jih, ngon kupajoh keudroe keu mandum. Meunyoe tameuseudeukah tangiet bék ijok lé wali, meumasalah. Karena wali nyoe na dalam berita Al-Quran. Maka di sinilah perlu ilmu agama. Tameuseudeukah gohlom teuntée göt nilai. Teukeudi tameuseudeukah mandum, ubena tanoh blang, ubena tanoh glé, tawakaf mandum keu agama lé geutanyoe. Alasan tawakaf bék untuk menghindar bék icok lé ahli waréh. Sabab tanyoe hana keuluwarga droe teuh. Hana aneuk agam teuh nyang na aneuk inong. Icok lé awaknyan biôk laén ipajoh lé wali. Meutapeubloe keu mandum. Adakala tapeugah surat hibah keu aneuk dara mandum. Tateken nyan surat hibah, sigohlom maté tapeugah keu aneuk mandum. Teken lé ureueng, keupeue hibah mandum? Bék imuet lé wali. Nyan bak nyan teukeudi tameunghindar daripada bék icok lé wali, tanyoe salah. Kenapa? Kita zalim daripada hak orang lain. Padahai kan göt tajok keu aneuk mandum, ataupun tameuseudeukah mandum. Dalam pandangan geutanyoe göt, tapi hana göt jih kan göt. Rot menghindar. Bak niet nyoe bacut. Tapi geutanyoe ka bereh. Maka ureueng nyang beramal tiada ilmu agama, lagée Imam Ghazali peugah, "Man amala bila ilmin, a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Orang yang beramal tanpa ilmu, maka amalnya itu tidak tahu arah, tidak akan pernah tertentu arah. Hanjeuet keu pahala. Kadang-kadang salah. Geutanyoe trok lam kubu kan sapeue han sép. Lé ureueng na geujak beuet sithon, adak jeuet dua. Lé ureueng dua, dak jeuet 10. Lé ureueng 10, na meujeuet seumu jeuet keuh, geujak beuet sabe-sabe. Lé ureueng ibadat, adak jeuet seumu jeuet keuh, geuibadat sabe-sabe. Maka begitulah keadaan óh watée trok dalam alam barzakh. Jangan geutanyoe ciptakan diri menjadi manusia yang menyesali kehidupan masa dalam dunia. Yang tentukan kehidupan tanyoe, tanyoe. Yang memberi jatah udeb Allah. Nyoe hak tanyoe. 'Isy ma syi'ta fa innaka mayyitun. Hiduplah sesuka hatimu, sesungguhnya engkau tahu, kamu pasti akan mendapati diri dalam keadaan jenazah. Tanyoe akan maté. Nyoe udép nyoe jatah tanyoe, padum na uroe treuk, padum minét treuk, padum thon treuk, terserah. Dum nyang geujok lé Allah. Tapi nyan hak tanyoe. Berbuat baik silahkan, berbuat jahat silahkan. Yang penting, if'al ma syi'ta fa innaka mujzi'u. Sanggup engkau bertanggung jawab dengan Allah? Sanggup engkau menjawab pertanyaan para malaikat? Sanggupkah engkau membela diri di alam sana? Sanggup? Silahkan, kerjakan sesuka hatimu. Buatlah sekehendakmu selama engkau mampu mempertanggungjawabkan terhadap apapun kegiatanmu masa dalam dunia. Hana masalah, Teungku. Óh lheueh nyan lé geutanyoe taindui sesuatu, tacintai makhluk nyang na dalam dunia, tagalak keu aneuk, tagalak keu peurumoh, tagalak keu hareuta, hak tanyoe. Ka geubri lé Allah. Allah Taala ka geujok, tapi Allah Taala geuyue peuingat, "Ahbib man ahbabtaka fa innaka mufariquh." Bék sampai kecewa. Cintailah sepenuh hatimu, tapi tahulah, akuilah, pada suatu ketika engkau berpisah dengan apa yang engkau cintai. إن الله وملائكته يصلون